Karom kadaway pansame, bangso video long litum tet hanam nang Pirthe long. Kesarnei mate Arta ke Ongnei 194 years long. Bangso api amen ke amen kirpondolo monitum se kirlo Jonathan puhanlo. Aben ke kopia pilo plotang te lage Chitung. Bangso Chitung lage Saint Helena Island of Sidopu, South Atlantic Ocean along. Bangso aputha kopi posi Chethan me melo plotang te alang li sitame Guinness World Record long non he jong sitame alang li anong nam long dun lo ever long dun lo athe alang li han lo la long le long api bang ke hala lang long bang ke jong nam de samela long le land animals bangso long le long ke do an api pen arta ke ong nai ke alang li han lo na suppose ever sitame long lo amar si alang li phan bang ke Guinness World Record icon pusia men same kir pono mate a title bang se kir pono lage nani thum same matha tha 194 years polo dangte la an ke start hulo lage research tumlo mate scientist tumasi paklang bola 194 years arta dolo pu bangke kopi pilo la so Chitung ke thegdun long ke athe bangso Pirthe long pen an ke chilar et po 194 years an kidding aningkan ke pena an ka chelar ke bangso Chitung bange thegdun long po labe ko son se ache theding re lo itum chini lo Chitung dum Chithe bange ding pik po boy pits tame ka pre ka Chitung phante bangso Chitung bangsi arta ki Ongnei lo labe ga Chitung same bihe ka Chitung gali sar same sar olo the ta thepi nari tum same langpon igtha Chitung same pregjam Chitung do a species do bangso species amen lake Seychelles giant tortoise giant plotang te thepik hala bangso species pusipu ponlo laben ke Saint Helena Island long sido like South Atlantic Ocean no British Island long sido lo lake alang li amhang ke thek aningkan ke scientist ke khoida ma tengmen ke 1832 aningkan si amhang thek lo lapulo la sobosi aningkan lang nam elo plotang te hala Queen Victoria alang listame rechu picheman melang pulo la chota kailang Pirthe long ke gari motor lai sitame avelang internet sitame avelang phone sitame avelang laben ke aeroplane TV lahai an sitame avelang pulo hala soning kan hut bangke PL mangsi lahai kadoga istame invent lo mate sonse lo bonda lo paklang pon lo sitame bangso tortoise bang hala suhut pen sitame dolo pulo Pirthe lo hala suhut dolo non an sitame bangso tortoise mate bangso Chitung ke reng aklang bangso pen joini si pregjam adetum same hadak la Saint Helena long dampu bangso Jonathan Chitung phan kilang dam chi phan lasi Jonathan Chitung mang kwan si ke saulo plotang te alang li pudelo neli munit kali sema alang li pudelo 1932 anikan si amhang ke thek plotang te hala telephone ke paklang pon cheng lage 1876 anikan si paklang pon lo laben ke light bulb si tamilo laben ke hala Wright brothers dum Rodham ka selam hala sitame 1903 anikan si paklang pon lo as lahai ka dogawe lang elo plotang te bangso Jonathan ke lahai ka dogawe stame hala su stame dudun lo laben ke don an stame dola bangso pe na jok si ta do olo pu apot si munitum hadag Saint Helena long dampo bangso tortoise phan mate bangso Chitung phan lang nam dam lo Jonathan bang koson si famous de lo plotang te aprang ben sitame alang li phan ke Guinness World Record long amen bi pon lo la ben ke non an same ti lang posi alang li phan bang ke GWR Guinness World Record icon pusi non an same chini pon lo la ben non 2026 an same alang li phan si hok pon lo lake kereng api an pen
Kesarnei Arta la Jonathan hen lo polo Saint Helena Island ong lang lipani wan mage 1882 ningan si wan lo polo labing ke hala ke wan hut ke ningkan phokep ni do polo already 50 years ke do polo labing ke bangswa dim loksi ke do lo non ansita melo labing ke non ke reng lang oi pit same a condition ko son lo polo tangte ke sar lo ki kri lo la sopusi amek same che char o ilo polo labing ke kangnim long stame aning nim long lo polo labing ke kedam stame kai ke aprang ke chado pu stame non ma kedam stame England ham lo oi pit same ke chokijun ke non an same cho thek pa me lang pulo labing ke la Jonathan man ke lang tumang ke expert tum dolo kai stame a o kapran kupi ko son ma pu kai ke monitor ver lo kai stame kelang mang dolo kelana bang dolo mesen a doctor tum stame dolo labing ke chokijun stame mesen ason sipilo carrot pipo mate gajar labing ke apple pipo labing ke nane phengnu pipo labing ke thoithe pipo lason lo dakya alang lipan kelana bang mate kelang bang dolo bangso Jonathan ko sonsi la ana nikan de koklo plutang te hala ke scientist tum same klar dak pen mange than pon dekhe oi fit stame ala ni do bang ke matha tenge lason lo ala tortoise tum mate chitung do bang ke la energy jakong ke en stame itivet che en phak phe pulo energy stame sap sela do bang ke en chotiti pulo labing ke bangso Jonathan a chitung bang ka ke stame ingsam jin pulo labing ke hadak ke dodim same atomon hai same misen labing ke kapre ka pi phan ke pheri nang ji pustame ave labing ke api bang ke cho kijun ason an same misen ason si pipono iritum non loma generation mate non loma kail tum lang lu putang de pen ana pi ke extinct busi pupon lo virbom lo ateli tum ke pathi tum bang same lit pik hala asok kaceman ke cara pat ke punat ke pathi si chat muna penan ason ke kivir same dolo penan ke vir elo alang tu phanda isi misen atomon misen ason pilo plutangte kivir ji phan same der che ji mate vir videt ji lang pamelo plutangte oi fit stame penan ason ma ke non ke kivir si thek ponong lo asila example lo ridom chini ponlo di non ason la Jonathan phan ason jongsi lan kilana pamelo plutangte a lifespan mate alang tu mache the same ding pik jipolo la silitum matha dablo tangte ilitum same bangso Jonathan a chitung han mangke langda me athe bangso Jonathan a chitung mangke hala hakko akai lo saya kai hutpen stami dolo la ilitum non ke phone me silitum message mon calls mon information ka dogo be an same ilitum lahin gp seroji stami aprang hut bangke la kido mate letters dong ke tok pen si lain same chepa choiji stame la hai ka do ka beta Jonathan mai thek dun long lap lo hala so kai ke tv stame we non ke tv gali non ke program ason stame dolu dia chi we ro har mobile phone smartphone iphone hai an stame non ke do lap lo nari tum copy lo ke matha bangso puthak bangso Jonathan a chitung puthak scientist tum kaning je tama ni jungjung ke matha ke alang jom same kaning je tap ki kalilo research pame lang pame ben si lan arta lu polang jom same ke jong pondolo lasobusi famous de lo ini ke famous tapte alang tum lang pame mate ritali pame ben si alang tum same jong pono mate hok ponno ili muni tumi 1 year sidopo no lo makai ke thana puri the a guarantee ave ili tum tu tong bang so Pirthe ben ke dam nang pone sitame to nani 70 80 years ba ke do thai ji lan pen na phi bang plodang te thangta chipuri thelo li tum same stame to malom so Pirthe ki do same program ri to me no sai si klem pon de ti la sil tum rank tikan ma ge che the du tikan ma moni to ma live spot ma ge lan ki ding re te kali la so pusi do ana son me same tum ge ning che paching samnang pola bang ke I tum ge tortoise ta kali I tum ge Jonathan ta kali 194 years ki doji pubang ke lage mang mun same heman no no na kai ke hakwa kai ke do tha ji minister me non kya bi ni bangso video lan sin tu me Chethan chatpo itum chitong thunang ka prek video lang da me